Ya. Pero Ma tiene chica señal. Inka, ya pero ya se la tanach, tojuan encarga na Pero ya doble chip. Super chupa mil. Mi amor. Ay, Mare, cuál es, ay, ni nada, mare, mare, cuál es, el sábado. Dicen que malo. ¿Majuya? ولا طيب شو ناقص أنا خنجلا ما في كم دخل بيكون هتكون باتنا. ما قاعدين خالنا قوي لا خير بخبي قاعدين كرتاشين توني. أنا شو شنا كيش بقى يقبي لا كنت جاي نقي بورتين لا كنا كه. كم رنكا. سقى كنت تقيش ما شقي آد ما سقى كان شيء خب كان خالي. أوه ده تقوى لا خنار تاشي ألم تتصلا تبين تتصل. يوسف كان شيء شالك أكن تأكل كان علينا. آه لا لا. ها؟ تكرفتيك. Mak dosti luz kuchitishik. Pero sabe. Wachit mak asco y te ganas cuatro luz ya. ¿Usted cuando te dice cosas? ¿Ah? ¿Nunca te mene? Así no me dosti luz te eso que resultado, ¿sabes? Ah, entonces. ¿Eh? Está bueno. Puro ya. ¿Eh? Ma junir tmi lam te tak ay shaqon te tak ay saqin mulirin hulahla. Pero ala. Ya, ya, con ya. Ah, está bueno. ¿Aló? Ah, no. Pues, ¿dónde chaula? ¿Eh? Sí, te juegan que te mueve. Pues sí, que yo que te la gente te juega en su Pues sí, un orime sin querer que coja. Manda coja chal. Que coja, más coja, más no, de ni solo rizo que te coja. وش تاكو كده تشابو خاص تسلق. لا بس كوا. لا لا تأخذ تأخذ. آه تعال أختي. وين كوستر طيب؟ شو كل ما كنا لا بريس. هم يعني. أنا أختي تعال إيش ده؟ هون ضوء. أنا أختي تعال ما صح ناخذ بس المال. إيه بيان. ناخذ ما ده أنت شيء لا رامبو تلا siete con ocho, ¿está? ها. Okay, 7:30 con no quiero las 7:12 estaba nosotros. Oye, 7:10 estamos nosotros, porque dicen a las 5:30 está bien, hora y media está aquí. Oye, anda ot. Pero oso orex bocha que le mala no sé eso. Ah, claro, igual gato. Sí, otra. con ولا. أستوقن فوتلا. شو؟ كي لولا كي هبق ولا كي الخلا كنت نزلت خلا كنت نزلت خلا. آه بقى. عندي هبق كي كي جنبي كن هاد نخاف تكون ساكت تخصص من كي تنسوس. آه. كي لو مرة كاميون تنشالو entonces أنا خم قارب تنسكين. ها بيا. pero cuando ni decís que eso va a ser una conexión. Ah, bueno. Porque cuando se te gasta la nasca. لا كله كله آه. كله كله خلينا نشوف أفضل شيء ما نتقع خلينا. آه يا تي. هذا. يا ما تخايش غادي وكان تشي شحال هذا. أوه ده. تخايش غادي. من جا كده كنا نخون خطوة نحن نخون يوسف آه. آه.